Frankenstein le Mary Shelley. Bhí buachaill beag cliste na chónaí san Eilvéis fadó agus Victor Frankenstein a ainm rá. Bhí sé na chónaí lena athair is a bháir is a ghearr. Nuair a bhí sé cúig bliana go ís, tháinig cailín beag chun cónaí leab, Elisabeth a ainm de, agus ní raibh athair ná mháthair aice. Bhí an-chion ag Victor airthe. Ní hanan is a ghearr a bhí go motha sprí faoin Nuair, ó bhóin spéis a bhí ag Victor sa staidir agus na leabhar. Ó bhí sé na buachaill óg, chuir sé spéis san sliocht agus I grothú na beag agus ó Elisabeth amháin a thuige. Nuair a bhí Victor 7 mbliana go ís, bhuail tíne sa bháthair, agus ar leab an bháis, dír sé ar Elisabeth a fósa. Tá sam go meachsibh an éiliúnach gá chéile sí. Go deimhin, bhí Victor agus Elisabeth anna bhór le chéile, agus bhí siad ansásta chéile fósa. Thocra siad go bósadís nuair a bheith Victor cléachnaí lena chud staidir. Cáiliú a bháthir an sin agus Jimmy Victor go dtí an choláiste le staidir a dhéanamh ar an sliocht. Sa choláiste gá, d'oibrigh Victor go dtíon agus bhain sé cáil amach mar ólaí. Bhí obair mhór I dtír lába aige, heasta bhaid fearr nua a chró. Ina Hiorlann, chuir sé buail bheith éagsúla le chéile ó chuirp éagsúla, costas lába, cloigeannas crí, agus rinne sé duine nua eastab. Fearr mór mílteach láidir a bhí sa neach se. Bhí sé os cinn 7 dreithir airde, bhí gach rud ann cés muite gon bheith. Rinne Victor go leor iarachtaí bethe chuir sa corp, ach bhí ag tseipir. An sin I bháin I lár stoirm tháinig, bhuail scáil tintrí a teach agus chur an tintreach srá leictreach tríd a corp. Doscail an corp a thuúile. Tá sé beá a bheith Victor.